wawatu wawa chimwene wawa wawa zikomo kwambiri pakhala nthawi kanthawi tikapitapo kanthawi tikapitapo pakhala zenobe nthawi kuti yayi nthawi yapitapo ndikale lumeja kwambiri ndikale ndithu kwambiri nyengo kapitapo ndenda iyayi kupeza nkhani simatha nkhani simaula ndati iyayi tikambiranepo bezi nthu ziwiri zitatu nanga si chitisireni a president anu ajaitemo simunayankhulepo chilichonse mpaka na pano mbuyo mutipakudziwa chithu kuti mumayankhula kwambiri komano munakhala osayankhulapo chilichonse ndedata achimwenewa zakhala bwanji nde ndimene ndati yayi mwina mubwere mutiyankhuleko lero koma koma tisanatero ndithu mwina titero kuti yayi mwina tadziwitse omvera athu kuti kodi lero tichezeso tani pano zoonadi so tadziwitsa omvera athu kuti kodi tikuchezeso tani pano fika nkhani ndithu yayikulu nkhani yofunika kuti tikambirane ndithu pano kwa anthu amene mwangotijoyina kumene ndithu pano ndili ndi bwana amenewa anthu ambiri akhala mukuwaona ndithu kwa nthawi yayitali komano lero it's another special day makamaka kunena kuti tabwera nawo ndithu amenewa ndeno dzina lija tauzeni anthu kuti kodi dzina ndani komanso mwapatse somoniso tisanayambe kukamba zambiri tauzeni anthu aide dzina langa ndine John Phiri ndipo takhala tikuyenda limodzi kuchoka 2018 zoona kufika mpaka lero zoona ndipo chimene ndikufuna tiyankhulane lero ndi zimene dziko lathu likulingalira kapena tikanene kuti tawunikire kumene tikupita choyamba tikamanena kuti ufulu ndi chinthu chimodzi choti munthu ayenera kulankhula zakukhosi kwake zoona palibe wina angatseke nzake pakamwa palibe tsopano chimene ndadzala pano lerolo chinandigunda mtima kwambiri ichionera kuti namva boma likunena kuti za imfa ya Saulos tisapangire kampeni koma musanapite kumeneko tingotero kunena kuti anthu onse amene mwasonkhana apa sonkhana chinyinji cha anthu amene mwasonkhana apa takulandira ndithu mu program imeneyi imene timaitcha political corner imene tikhale pano timazukuta nkhani zazikuluzikulu mosabisa mosanyengerera komanso sitimapepesaso tikanenaso chilungamonso komano timayankhula ndi zimene ifeyo tikudziwa pa nkhani mmene zikuyendera ndiye lerolo ndithu tili ndi amenewa bwana John Phiri amene tikhale nawo titakasulane nawo mu nkhani zimenezi komanso kukuveka mphekesera kumbali kuti Bakili Muluzi yagwidwa chanchechane ndiye tikhalenso ndi anthu oyeneraso mu program imeneyi kuti timvenso zambiri za mbiliso za nkhani imeneyi tatifotokozera mwati pano mwafika mwafikiranji bwana ine chimene chafika chimene chinandigunda kukhosi kwambiri chona kuti boma lathu limene tinaliyika mu 2020 lamba kuopseza aliyense m'Malawi apa mwachula akunena kuti Bakili Muluzi akuti akumfufuza akumfunafuna iwo asavutike mkumfunafuna ameneyo ayi chifukwa afunafuna ambiri ameneyu Bakili Muluzi sanayambe lero ayi anayamba kalekale ndiye chimene chikugunda boma la MCP kumanena kuti akufufuza wa Bakili Muluzi zimene nkhani zimene tabwera nazo pano chinaso toyenera kuti tiwale tisatchule dzina la Chilima pa kampeni kapena paliponse pamene anthu akunjikana
ndiye kuti tikufuna ndatsimikizire ndiponso adziwe kunena kuti ngati akufuna kuti ife tisamatchule dzina la Saulos Chilima kapena anthu asiye athetse ndipo ayiwalitse anthu za John Chilembwe, ayiwalitse anthu za Bingu wa Mtalika, ayiwalitse anthu za Kamupanda. Zoona. Chifukwa sanga chimene chikuagunda mu mtima iwowo ndi chani kuti abwere apa lero akanene kunena kuti anthu asagwiritse ntchito dzina la Saulos Chilima kupanga kampeni pamene tikudziwa kuti mbuyomu aliyense amanena za John Chilembwe. Yes. Ndiye kuti kupitirizabe. Atitsimikizire kuti nkhani ya John Chilembwe ndi yabodza. Atitsimikizire kuti nkhani ya John Chilembwe inali yabodza. Chifukwa ifewo ntamene kunali John Chilembwe ife kunalibe. John Chilembwe wathu amene wamupha pompano ndi Saulos. Zoona. What generation yathu munthu amene anakoka anthu mitima kunena kuti tisinthe dziko lathu. Ndiye ngati iwo akufuna kunena kuti dzina la Saulos litchulidwe, please amene apoyera kunena kuti sidzankhulanso nkhani ya John Chilembwe, sidzankhulanso nkhani ya Malengo Bingu wa Mtalika, and sidzankhulanso nkhani ya Kamupanda. Zoona zake ndi zimene. Ndiye ndikatero tigwirizana. Chifukwa generation yathu yaona zonse zimene zachitika ku Malawi pa nyengo imene iyi yakhala yovuta kwambiri, ndipo amalawi ambiri panopa sakutsimikiza kuna kuti Saulos sanafe keyo palibe amene akutsimikiza ngati imeneyi pali. Zoona anthu akuti tamasukani next tamasukani iyayi timasuke ndithu, don't waste them. Ife pano timasuka lero ndipo palibe zoti kapena kuti tabwera ukaopa kapena kuti wina ake ati akulembera chibaluwa kuti chibwere kapena kuti wina ake anena kuti akuti amene akuyankhula ine ndani ndifa Malawi. Ndifa Malawi. Panopo tiyankhula ndithu nkhani, tiyankhula za ndege anthu amene ali disposable kuti ndege ija ikagwe kuchikangawako, anthu amene amadziwa kuti ndege ili ndi vuto lakuti ilibe black box, ilibe EFL, ilibe transponder, ndikuyilolabe kuti ndege ija inyamuke ipite ku Mzuzu. Anthu amene wowo tikufunika kuti lero tifotokoze tinene chilungamo chifukwa mati muvi woyang'anira umalasa m'maso. Ndiye lero tikamba za anthu amenewa pali Minister of Information, pali Minister of Defense, pali Minister of Homeland and Security, whatever they call it. Ne pali amene amaona za weather. Komanso phatikizapo engineer kapena mechanic wa ndegeyo. Anthu amenewa 5 zinangovuta unena kuti pilot anamwalira pa ngozi imeneyi. Iyeyo anakakhala kuti anapulumuka, anakakhaso pamene fukaona kuti panali vuto lonena kuti amadziwa kuti ilibe transponder, ilibe black box, ilibe EFL, zonsezi zilibe. Ndikulolera iyeyo kunyamuka kupanga fly against malamulo a dziko mene andege kaulukidwe ka ndege ndi chimodzimodzi ngati kuti kuyendetsa galimoto yopanda mabreki, kumadziwa kuti galimoto ilibe mabreki, iwe ndikupanga setup ulendo kumapita kumene ukupitako. Ndiye ngozi kukachitika ndimakhala surprise kuti ngozi yachitika bwanji. Yetu wanyamuka pa khomo ukudziwa kuti galimoto ilibe mabreki. So in this case tsoka ilo kuti aboma akutitenga ngati ifeyo tikukhala ma 1970 ma 1980. No, it's not. It's not. Chifukwa chotati ilewo panopa ife tikugwiritsa ntchito technology. Ndipo technology sina amayi. Sina amayi. Andi chimene tikufuna kuti tikambire nkhani iyi lero, report imene akuti final report idzabwere. Final report imene idzabwere sidzasintha chilichonse pa zinthu pa report imene ilipo panopa.
final report imene idzabwere sidzakuza nonena kuti tinayipeza black box icha panopo ndeno tikuyiunika. Sidzakuzani kuti transponder inali ndi mabatile komano ife tinalakwitsa. Sidzanena za locator kuti tinayipeza komano zimene zichazo ndizoti zina mwa zimene zinapangitsa kuti ngozi ija ichitike. Ndiyeno lelolo tipempha a president anthu amene wawa either achotse ntchito or force retirement or anthu apange resign kapena anthu amene apangidwe suspend ndikupanga investigate chimene anasayinira ame commander chimene anasayinira ku ame ndikumalo kuti kwa ulemu kwambiri kumakhala discipline zinthu zoti umatito dziwiratu kunena wala ichichi tisapange ichiya ichi tikuyika miyoyo yathu pachiswe tikuyika miyoyo yathu ndikupezeka kuti ame commander ndikuvomeza kuti aya ndege yakhale kuyenda miyezi yonseyi yopanda chakuti inyamuke izipita. That's negligence. Amene akuyenera kuti either kumangidwa kupanga resign kuti analakwitsa zinthu. Ngati siyeyo tipeze munthu amene anasayinira kuti ndege ameyi kuti inyamuke izipita kopitako ndi ndani anasayinira kuti it's okay is safe ipite kopitako. Anthu amene wawa ndi munthu amene anapatsa president information kunena kuti ndege inafika ku Mzuzu itafika ku Mzuzu ayibweza kunena kuti ibwererenso kulilongo. Minister of Information amene mwina anapanga zimenezi. Munthu amene yuyu anapangitsa kuti president apezeka kuti alinamize dziko. Alinamize dziko. Andi dziko sili kunena munthu uja kuti ndi wopusa dziko likunena president munanamiza ndinu munthu wopusa bwanji mmanama zakuti bwanji mmanena zakuti Akonex ndikuze zinthu ziwiri. Ndikuze zinthu ziwiri. Mwamba dikirani ka tala ndiye tiveka yawo kuti akuveka bwanji. Mukudi ndo kuvani bwino. Okay, chabwino. Bwana topililizani akuveka bwino bwino. Takulandirani Mr. Patrowe pakhala nthawi yayitali kwambiri. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Mwachisolo wezi paja pano sili magama maswiti mmene timayankhulira khani mukuidziwa kale. Komano tiyasiye bwana John Phiri wakuti atiyankhule tisanapitirize khani za lero. Mukudziwa kale zimene tikambirane pano mtandi samu blessings. Vuto la anthu aku Malawi. Yes. Chilichonse amatchula dzina la president. Yes. Akamapanga speech kani nduna yona zokopa alendo kani nduna ya information akamapanga chilichonse amapanga reference kuti zakomera achakwera. Zakomera president. Tikamakhala ngati choncho masiku onse ndiye kuti chilichonse akuganiza pamene pachapo ndi president yekha amene akuganiza. So nduna payo ngakhale timayipasa ndalama sikuganizayo. Chifukwa chilichonse chimene kuyankhula nduna ija ikunena kuti zakomera president. Yes. Ineyo ndakhala president ndinena kuti amene azitchula dzina la ineyo pa ntchito imene ndamulemba ineyo ndimchotsa mawu. Vuto limene lachitika apa nchonena kuti nduna zonse zija zimalankhula zimapanga reference kuti zakomera president kutumiza vice president wawo kuti akafikire kumaliro. Zakomera kwakuti zona zonse zija ndiye kuti amene anaganiza ponse paja anali ndi president Chakwera. Kuti Chakwera azitukwanidwa apa lero sikunena kuti zimene amalankhula Chakwera ayi koma nduna zake zimapanga cross reference kuti chilichonse chimene chikulankhula nduna chachokera mkamwa mwa president. Munakula kuti dziko loti chilichonse nduna iliyonse ikulandira zinamba zankhaninkhani koma adibe chimene akunena mbali yake malingana ntchito yake chilichonse akunena kuti chakomera president. Ili ndi tsoka limene ifeyo tidapatsidwa chifukwa chona kuti anthu sititha kugwira ntchito patokha. Anthu timalekera kugwira ntchito chifukwa chilichonse abwana president. So abwana omwewo
abwana omwe amene anapangira pushiwo abwana omwewo apangeso decision panopa kunena kuti anthu amenewa apangidwe suspend, forced retirement, resign kapena apezeka kuti achotsedwa ntchito. Mwaona? chifukwa zonsezo zakwera manja akapandopanga decision panopa president tamverana chimene president akapandopanga decision yona kuti anthu amenewa apange zinthu follow zimene tikunenazi, ndiye kuti president akasunga anthuwa tiziona ngati kuti president akasunga anthuwa azi ndiphekitse zimene zikuveka akwathokoza kuti thank you, job well done, munachita bwino, ntchito munagwira bwino, tiyeni tizikhalani. Koma akachotsa anthu azinena kuti ya president anakakha kuti phekesera zikuvekazi, ndiye kuti ndiwo anayikapo dzanja pamenepa, ndiye kuti anthu awawa sanakachotsa ntchito yawo. Koma kwachotsa ntchito zikuonetseratu kunena kuti anthuwa analephera ntchito yawo, either minister of fire analakwitsa president kuyankhula zosayenera ntchito achoke, munthu osayenera samafufuza nkhani. Mwaona, samafufuza nkhani. Kenako wa ame ndege ndiyawo, ndege as ame commander anatinamiza kunena kuti kumene ndege yagwera ndikuchitchire kuonera kuti sitingaone pasipa chifukwa cha mitengo. Ukapanga find out kuti mtengo nali umodzi pamene ndege inagwera, that's a lie. Kumene kuchaso ndikulakwaso akwenera apange resign. On top of that anasainira kuti ndege it's safe to fly, yet zapanga fly ndege inapezeka kuti bweretsa eko ineyo ndi bwinobwino oyamba pake munaloke kupangitsa kuti zizi panga ujeni pake. I don't know, koma ndizibe my earphones komano it's straight from the phone, so let me maybe come back. Let me come back. It's okay. Komano ndikamayankhula kupanga eko pake. Yeah. So, pazinthu zimenezi pali zifukwa zokwanira folo kuti anthuwa sakwenera sokhala muzintchito, ndipo as I'm repeating, movie wayang'anira omalasa maso zinthu izizi zikadzachitikaso, munthu amene angadzachiteyo kuti amange kapena amuchotse ntchito zidzakhala zovuta fika zapanga reference kunena kuti kunachitika ngozi yakuti anthu aja sanapange resign, anthu aja sanachotsedwe ntchito, anthu aja sanapange retire, anthu aja sanapange zakuti. Ndiyeno ine pano mundiuze kuti ndipange retire sizitheka zimenezo. Movie oyang'anira kumalasa maso ndiye zikufunika kuti panopa if anything a president apange decision, ndipo nkhani iyi sirisiya mpaka na zimenezo zitachitika tikhala panotiwa zenizeni ifano titiziloka live pafupi zimene zinachitika. Ineyo mbali yanga ineyo mbali yanga Okay. This is a program whereby I want to put my mouth. So yes, let's continue. Okay, that's good. Ineyo mbali yanga yochipika itonera kuti president akutukwanidwa chifukwa sakutha kuloza amene anamulembera speech chemene chani ndani. Yeah, go ahead. Yes. Chakwera akutukwanidwa lero ndipo chakwera akugendedwa msewu, ndipo sizinati agendedwa zenizeni sizinati yazangoyamba kumene apapa tangofika kumene kuti chauze kuti zogendazo sizitha mpaka amene anawapatsa speech imene anadzalankhula ma 11 o'clock ya usiku pa 10 of June. Yes. Maso arikiza pamene popo anthu sasiye kugenda mpakana atapanga ame komanda atabwera kudzapepesa komanso kupanga resign zimene ananena kuti ndege inagwera kotani kokhwitima kwambiri muchichewa chake. Ndege inagwera kokhwitima kwambiri ndipo tikaona pasipa olo ndi helicopter sitingaone zinthu zimene zili pasipa chifukwa cha mitengo. Kukapezeka kuti ndege ili pali mtengo umodzi
inakodwamo mu ndege mujenimu uteyekeza ndi report ndikusayinira zosayinira ndegezi kuti ndege iuluke yopanda black box yopanda transponder usazilengeza zing'ono zimenezi zing'ono zimenezi ndangobwereza kunena kuti anakakhala kuti pilot anapanga survive pilot anakapita mu ndege nkhani imeneyi unalola bwanji kupanga fly ndege ilibe chakuti koma mwatsoka ilo kaya ndi mwamwayiwo pilot iso analisiya ndiyena tizibwerera stage by stage kodi next to pilot ndi ndani ngenoona zaweza also they are to blame amenera kuyipanga advice za ndege mmene zililimu whether mmene ililimu musauluke iyayi khalani kumeko kaya ndi maliro anthu apite magalimoto uzuzu sikutali mmene imathamangira carnival ya magalimoto a president mwina popeza tili ambiri ndi nthawi afunayikepo mulomo ndani ndikepo ine mulomo kuti ndikusiyeni ndikundirere ana. First of all, I want to thank you because ine I'm always saying kuna ulikoda zibamba ku Malawi. Why are you failing us? Because Malawian men, you are failing us. No. Number one, you having this show, I want to appreciate you because it is just very unfortunate. Kuti tonsefe tikhale kuma yanganira zimene zikuchitika. Imene yachitika dzana ku Nsanje ndi ngozi yayikulu. Chifukwa cha zimene zachitika mabodza amene achitika pa dziko publicly. Aliyense akumva including ana kumadziwa kuti kwanindidwe chakuti. But nobody want to come out and say something. There's somebody who is behind everything that was said, including aku MDF. Ndi information yawo yabodza imene ife tikuiziwa nabwera nkuzaya nkula information yabodza. Kulibe manyumba kulibe chani kuli anthu amene anachoka ku South Africa ukafika kumalo kuja ndikuona manyumba ali mphuno. Including report imene anabweretsa president. Who said those things? Who wrote those things for the president? People are angry. We are angry. We can't live like this. 99% of people that are in Malawi, they are not the little citizens. They are there to kill, to destroy. They have to do the right thing. Abwele poela president azalongo solele dziko. Pateni anatiuza zotani. Ndipo apapa ndi mmene zikukhalira whatever is written mu report sisi kugwirizana ndege kunzuzu sinakafike. Come on guys, we can't be like this. Now, ineyo ndikuthokoza ni program mwambai ili mino kwambiri and we want them to respond, to answer ziko. Chifukwa this is showing us kunena kuti ndege ija ndizoonadi. BN anaphedwa. Ndizoonadi kuti anaphedwa chifukwa pani mabodza ngati ameniwa. We claim to be the God-fearing country. Who fears God if you are covering this bullshit? Who among us fears God? Ndezi many mwapanga ineyo baba. God should bless you. And I still say, that was man trick. That was man slaughter by trick. That's my opinion. Nobody can stop that. And it's coming to publicly. Mabodza akunenedwa. My information akutuluka. Kuti ndizoona. This is man slaughter. Not under our watch. Then the funa kuthokozeni ninsajedwe pano. Koma continue the program and we want a president kuti atuluke alongosolele dziko ndipo anthu amene apangadi zimene zija anthu amene amapereka ma information ngatali ndi mabodza achosedwe ntchito amangidwe pamene pacha paonongeka miyoyo ya anthu oti zina zisizi kuwakuza zina amangidwe miyoyo 9 anthu 9 and you are telling us you can't come out and then you just let somebody to work as normal. You want somebody to keep his position as normal. You want somebody to live normal life. Seriously? Okay. Yes, it's happening. Nifake mkona kuti is quiet. Chifukwa kunatuluka anyamata aujena this man ndima iwalira mmutu mwangama anazatuluka and asking kunena kuti tifuna mutiuze chifukwa zimene zili mu report mwakuti there is no response. It's like sakumva. It's like sakumva kena kali konse. Let me tell you one thing that people don't understand. Mizimu yantu amena ajatu ndiyokuya. Nifota kantu ajakujama agenda. People really don't understand. Spiritually, other people cannot understand this. But this is what is happening. Mabodza wa achuruka. It is too much.
even kumene kuli mwana wang'ona kumene zoti apapa pakukambidwa bodza apapa pakukambidwa bodza izizi ndi zinthu zonena kuna kuti abwere poyera alongosolere dziko tinanamizidwa pa 10 anakachotsa ntchito anthu aja anakachotsa ntchito kuti achotsa ntchito kapena forced retirement alandira ndalama zawo za ntchito amene agwira kuyerekeza ndi resign anthu aja anakapanga zimenezo a president anakalandira ulemu waukulu kunena kuti well done anthu ena anakaphunziraponso china chakenso kunena kuti guys careless otherwise tidzaluza ntchito zathu komano kungowasiya ndikumanena kuti basi inali ngozi as normal. No one is responsible for that. When we are talking and trying to say we are asking questions, we should not ask questions. When you say, can you explain? Shut up. We know we lost our loved ones. We can see. We know what is happening. Explain according to what we can. You get it. To be honest, this is we're gonna keep on talking. Oh yes. Kunena kuti generation yathu taona ndi maso athu. We have seen. Generation yathu ntamene John Chilemba amwalira ife kunalibe. Then chipalibe angabwere panopa lero kumanena kuna kuti musalankhule za Saulos ndi kuti so za John Chilemba tiwale. Exactly, because it's history making. It is history making. Why don't you want us to talk about Saulos? Why don't you want us to ask questions? I mean, it's only somebody who is a devil who would say, don't ask a question. Why? We can see what is happening. No, we're going to keep on. Put it in a program whereby we want the president to respond. He's the father of the nation. He's the father of everyone. He's trying to save Malawians. That's include Wami Sala. They must not stop us talking. We know that was manslaughter by trick. We need answers. That's what we need. And they must be. Yes, they deserve to be in jail. They deserve to be in jail. Anthu ngatanachosedwa ntchito kuti zisankho sanayendetse bwino anthu uchotsedwa ntchito ndeno iyo anthu yamwalira anthu amwalira achosedwa ntchito chifukwa chake. Imagine. Until then, and we keep saying those people should not bless. They must hunt until everybody have no peace and do the right thing. Amene apanga zola kwika apite kundende. That's where they belong. Tireke kalibelo manga munthu amene wabachimanga zaka 20 kundende. Anthu okuphango mind free? No. Anthu apere anthu achayanke ayazi zofunikira kumira kuti leo sine ya kaya amekomanda sine napanga zimenezi amkhule munthu amene anapereka information imene jamupanga president kunamiza ziko amene anauza source analemba speech ya president amuchule pele pano pati kunena kuti minister of information koma mwina sanaliye mwina analemba speech nda omwe aja amekomanda analembera kuti zimene zimenera mwina analemba ndi aweza amene amona weather kuti kanji silingadziwe ndi antosowa anthu about 5 akuyenera kuti ayankhe mafunso ndipo apangeni zaini mwaulemu angati president amenera osaopa osabwerera mbuyo. It's our generation. It is our generation. We are the new generation. We need answers. We need answers. We need answers. A president should come out. We need answers. That was manslaughter by trick. We want answers. We are not going to end like that. Not under oath. No. We will not keep quiet. No. Keep quiet. No. Make it a program. If it's every Saturday, we want the president to reply. We want the president to address the nation. Whosoever did that, we want to see. They must come to answer. Justice. That's what we want for the 9 people that died, including Lafuka Sambala. That was manslaughter by trick. Laugh never went. No more death. This is what we want. Yes. Tidakali pa topic yomweyo ndifuna ndikulimbikitseni mitima for alliance ya papa ndaona kuti make ndolimba nsana apatuwe banda kuti alankhule ndifuna ndikuuzeni kunena kuti Saulos asanamwalire anatisira zikwangwani anatisira ma science ndanena chichewa zikwangwani zimenezo zilipo 9
and chikwangwani ndi lerolo ndauza Malawi chikwangwani choyamba ndauza Malawi chikwangwani choyamba chimene anatisira Sausi kuti lerolo ifeyo titsatire pamene Bingu anafa anasiya chikwangwani koma Malawi tinali mtulo timagona ulendo uno siti kugona ayi ulendo uno siti kugona ayi tigwiritsa ntchito technology imene yabwera panopa kuti Amalawi adziwe chilichonse chimene chikuchitika m'dziko mwawo tigwiritsa ntchito technology imeneyo ndipo siti kusewera siti kuopseza munthu koma aliyense azindikire kuna kuti John uli pomwepo this is a matter of not kumabwera or kumasaka uyakuyankhula chani timupe uyakuyankhula chani tumupe you anthu amene muli ndi mandale you must know this you were chosen by people and you gotta do the right thing. Nobody is above the law. You are not going to get angry, but you're going to do the right thing. That's what we need. Do the right thing. We are going to get out. Today, I'm going to give you the first sign that is SKC left. Side mene yoyo, aliyense Malawi aizindikire. Side mene tu kwa sini pakopa. Kifua ine ndiwa technology, ine majia technology. Ine ndi wotamba iye abwera ndi ufiti wake ine ndibwera ndi technology tione tikumane patatipa zimene zichitike ulendo wake kumene tsopano tiyeni tonse tizindikire kunena kuti masaidi amene akatisira aja atulutse Amalawi azindikire saini ndinena yoyamba nanena kuti pali masaini 9 masaini 9 asewa akupanga represent 9 people who were killed in Chikakawa. These 9 signs I'm giving you, they represent 9 people who were dead in Chikakawa. Now, the first sign in Dupatani Lerolo, Alisa is indicated. The first sign. Panopa. Yes, it is now. It is now. They are not letting. They want justice. They want justice. Sign yoyamba imina natipatsa Saulos asana mwalira. Pachikwangwanipo ndaika azibusa onse kumalawi. Ineyo, I'm going to expose you guys. Azibusa onse. Expose them. It's our generation. We are tired. We are tired. Ndamene anadza nena azibusa ndamene anadza pangitsa kuti UTM DPP afford onse akakumana ndi MCP ndazibusa. Oh yeah. Side imene yoyo anatisira. So we're going to be hunting you down. Just quiet. We're going to be hunting them down. They are quiet. Let me answer you, Brother John Bamenebo. Quiet. Did not take a message. I did give the message. They are quiet. That person now is no more. They are quiet. They just keep quiet. Just going there. Walandira ndalama, mayambana, sijazinachilika kuujeni, ku Livingstone ya Synod. That's insane. Insane what I was meant. A message. I once give a message. If one of the bishops of Catholic can come across this video, he knows I gave them the message. I gave and go down to Mr. Martin Dinomisa. Uzimena kunena Johnny I gave the message to one of the bishops. The message that I was given in my dream. That's a revelation. They should do unthinkable. Those are the people that call themselves men of God because they helped that man, that young man, to go and join this thing. Alliance. God is my witness. And you, Johnny, you know what? Continue with the program. I am supporting you, my brothers. I've been in saying, Malawian men, you have failed us. This is what we are looking at. This is what we want. You are doing the right thing. We want justice. We are tired. Zikola onongeka, kuba, kupa, ndikuliwa nonga. True sons of the soil. This is what I'm talking about. Thank you very much for joining us. God bless us all. Thank you. Bye. Thank you very much. Thank you. Thank you. Mr. Ansam, takusungani kwa nthawi yaitali. Ndeno ndipano ndithu kuti mutiyankhule kuti inu mukuzona bwanji zinthu. Mukhaika ngati mwajama koma mwina muli bwinobwino. Blessings. Ati siyata. Amene akuonekera moto ajama ndithu. Blessings. Ine mundu ona kapinayi.
mwabwera ngati coming mwayang'ana mwamba ko tiyankhuleni tiyankhuleni it's okay musanditengere ineyo ya akulu akuti akulu Mr. History is the best teacher. History is the best teacher. Akutero nkhani zake. Ndesati akutsekerani, akukwidzinga, akunjarani. Akuti mwino wake wabakiri muluzi TV ali pano. Akutati pano anthu ana anafunsa apa kuti mwino wake wabakiri TV. Pa program iyi akutanipo momwe azikapanga kanyimbo kate lite tinauza kunena kuti akumangani komano tikubweretsani pano timve kunena kuti kodi ndinuyodi anu akewo kapena sa amanga munthu olakwika kapena sakhala bwanji ndeno tasangana kuti mabwera mukhoza kuzako pang'ono zabakiri muluziyo then kenaka tipitebe ku nkhani yonena kuti inu mukuona bwanji za anthu amene anapanga makamaka ali responsible kunena kuti kumwalira kwa anthu pa ndege kunena kuti mwina careless yonena kuti analoleza ndege kuti ipite kumene kujako yopanda black box yopanda EFO yopanda transponder ndi zina mkatimo analoleza bwanji nanga kodi speech ya president yonena kuti ndege kenaka afika ku Mzuzu kenaka tinauza yonena kuti yayi ibwerere ifike ku Malawi amene ali likely is Minister of Information iyeyo anapereka message yolakwika panopa president amaoneka ngati chitsiwo chosadziwa zinthu chifukwa cha makamaka message imeneja nangano kwa anthu a weather kunena kuti analoleza kunena kuti weather ngakhala amadziwa kuti weather sili bwino analolabe kunena kuti ndege iuluke mmalelemo kupita ku Mzuzu kumeneko mwakambapo zotani nangano kwa ma engineers amene amagwira ndege imene iyi peseka kuti mwina amadziwa ndi kunena kuti mwapangitsaso zijazi foni isundudziwa kuti chiti mundiva mukuveka foni isundudziwa kuti kuchitika ndi chani pamenepo koma mwandipo kufanira apo muri inendo 100% koma usundudziwa kuti foni kuchitika ndi chani pamenepo ife tikuvani bwino komano ineso kumva okay ndeno inuyo anthu amene wawa anthu almost 5 mukuona ngati kuti ndi a president kungokhala as if kuti nothing has happened osachitapo kanthu osafunsa kunena kuti apange resign kapena kuachotsa ntchito kapena upanga question ndikungokhala normal life kumaganizira kuti mwina final report idzasintha zinthu inuyo maganizo anu ndi otani pakhani zimene zili kunena kuti kodi a president apange bwanji poganizira kunena kuti mmene akukhalira chetemu ukhalika ngati kuti akwathokoza anthu aja ndimpekedzera zimene zimaveka kuti job well done guys zipitirizani ntchito zanu khalani mwanomo mmene mwaufulu mmene mungakhalire mukuona ngati bwanji popeza kuti muvi woyang'anira umalasa m'maso andi mukudziwa inuyo kuti pachitika zambiri mwina mukhoza tipatsako reference iso ya kubuchale kuja ndi zina zotero tifotokozerani mwafika blessings zikomo kwambiri ndimamvetsera kuosera ndi zonse zimene mmayankhula pano ndakumvetsetsani mwantima B and ndatola mapoints Mr. John aninapa ndi it's a very long time tacheza good to see you always is very good tiyambe chonchi nkhani mwina anthu fe okay let's take ngati kuti on a neutral ground we are not taking sides but on a neutral point of view scenario aliyesa akudziwa mmene zinakhalira pa 10 June maripoti amene akhala kubwera aliyesa akudziwa until the day report linatuluka kuchokera pa tsiku limene linatuluka report mpaka na lero now chimene ndimafuna nditene kwa anthu amene akutionera padakali pano chonena kuti ndege zilipo zosiyanasiyana zimagwira ntchito zosiyanasiyana one ndege imene anakwera vice president ndi ya military chinthu choyambirira tipange recognize that ndege ya military siyenda ngati ndege ya mapassengers mmene mayendera ndege ya military
security features zake sikhala chimodzimodzi ndi ndege ya mapassengers. Now chimene mungadziwe nchonena kuti ndege ya mapassengers like right now ndi ndi application phone mwangamu nditha kupanga track ndege zonse zimene zikutera mu South Africa munomo tsiku la lero this time. I can see ndege yochoka ku America kuti pano kuyendera pa Addis Ababa ikuyendera pakuti yochoka ku UK yadzera uku ikatera ku Lilongwe. All those things I can see using my phone right now. There's an application. Yeah. Komano when we come to military ndege za military zimakhala ndi ma security features ena kuti amapanga disable. It's a fact chifukwa cha security reasons. Now ndege imene anakwera ija inali ya military. When we say military, that means the military itself, they are entitled to disable zinthu zina ndi zina zimene zimakhala mu ndege for security reasons. Amatuza choncho. Even United States kandi ku America kandi ku UK ndege ya military simangopanga track as it is. But the bottom line is ndege yomwe ya military despite umutha kupanga disable ma zinthu zina ngati ma transponder kandi black box kandi whatever zimene zimapezeka mu ndege muja. Koma ndegeyo sitanthauza kunena kuti itha kuyenda popanda kuonedwa chifukwa imayenda ku airspace, and each and every country pa dziko lapansi pano ili ndi airspace yake imene onse mayiko pa dziko lapansi ali nazo. Ndege ya ku Mozambique ikamadutsa m'malere mwa ku Malawi kuti ikudutsa ku Malawi imapezeka zoti kuti there is no way angadutse kaya ndi ya military kandi ya mapassengers kaya ndi ndege tomwe titongouluka anthu wamba kandi ma private jet sizingatheke kudutsa mu airspace ya Malawi without the aviation of Malawi knowing kuna kuti mdziko mwathu muno mukudutsa ndege yake imene kuchokera kwakuti ndipo ikupita kwakuti. Cholinga chodutsa apa ndi izi. It doesn't happen that way. Even itakhala kuti ndi so chimene ndimakambira zonsezi ka history koseka ndikuonena kuti anthu azidziwa kunena kuti nthawi zina ndege za military amatha kutimitsa zinthu zina poopa kupangidwa hack, poopa mwina kupangidwa attack, poopa kuti adani atha kuidziwa ndegeja kuti okay ili pakuti tenta pange na attack chotere. So we understand kuti ndege ya military ya Malawi I mean ya defense force ina alibe zina ndi zina zimene mwina justification. That is my opinion. Justification yake ikhalina kuti we disabled it for security reasons. Koma airspace aviation ndegeja amayenera adziona chifukwa choti ikuyenda mu airspace ya Malawi. That's why itasowa ndegeja ananena kuti atabwera anadzanena kuti ndege itasowa pakadali pano atatipatsa like atatiyankhula president anadzanena kuti tafusa maiko oyandikana nawo ngati Zambia, Tanzania and Mozambique kuti atithandize kuyang'ana. Statement manager it simply means iwo aja anafusa airspace yakumeneko aviation yakumaiko amene atchulidwa aja cholinga choti ngati jena panga divert kapena inali ndi emergency landing kapena yalowa kumeneko ndekuti iwo aja maiko aja ayiona mu airspace yakumeneko ndekuti awauza zono no mdziko mwathu muno munalowa ndege yake kuchokera kwanu yochokera ya ku Malawi. That means airspace imene imapanga control mwambamo aviation amadziwa kunena kuti ndege ina ili oloita kha kuti ndi ya ku America ka ndi ya military no matter what the aviation knows. So pano ndege tikukamba za ili kuti inanyamuka according to the report inaenda inasowa. Now the thing is there are so many questions than answers. Ndi chifukwa cha zimene zozo ndi chifukwa chake anthu ambiri pali ma speculation ambiri kuti zinatheka bwanji aviation amene amaona za airspace ya mdziko la Malawi ndege ja mkusowa iwo osayiona mu airspace within Malawi. It means adani atha kulowa mdziko la Malawi ndi kuyenda mu airspace as Malawians without knowing, which you are very vulnerable to be attacked. Adani osamayiko. That is the point number one. Number two, situation yachitika anatiyankhuladi kunena kuti ndege inakafika ku Mzuzu inabwererako. A president anatiyankhula
ndani MDF general anatiyankhula, spokesperson akunkuyu anatiyankhula, ndikutiuza kuti ndege inakafika kunzuzu kubwezedwa yasokonekera muchikangawa, bad weather. Now ripoti likubwera kunena kuti ndege sinakafike kunzuzu. The question is, amene ananena kuti ndege inakafika kunzuzu anakaiona nkubwezedwayo ndani? Now that's the question. Number 2, time in amamenya press conference, Minister of Information ndi agenda akukamba pa podium pacha atolankhana nafusa kuti kodi zonse zofunikira mu ndegemo zonena kuti tingathe kupanga find out kuti ngozi yachititsa ndi ichi kapena chapangika ndi ichi zilipo, anavomera kuti zilipo ndipo zili safe. China chilichonse chokudza ngozi muchidziwa, akabwera ufufuza akadaulo. Report likubwera ikudzanena kuti ndege inalibe black box, inalibe transponder, inalibe so many things. Tinakamba kali pa pompa anthu ambiri video munayo ya report. Now report latuluka, a president sanatiyankhule, so ndigwirizane nanu kubwerera pambuyo pang'ono kudzanena kuti nthawi zina zake amanena kuti wamkulu akakhala pamalo kumakakamirapo kuti safuna kudzuka, amakhala kuti pamalopo patani wayipitsirapo kudzuka, amaopa kuti pamene paipa paja patani padziwika. In this sense, sikuti tikulakwitsa kuganiza kunena kuti someone somewhere in the administration pena pake sipanaende bwino, nchifukwa chake pakuwapangitsa anthu kuyankhula zambiri, ndipo they are entitled kuma speculations amene alipo chifukwa cha handling mmene ilili case yakeyi. For example, we are talking of kuti ndi dziko, tili mu dziko, takhala ndi ma examples osiyana kuti in a company, let's say mukupanga run company yoti ni matraki normal trucks yagwa olo yagwetsedwa yachita ngozi, kumabwera anthu ofufuza adzafufuza kuti kodi chachititsa ngozi nchani, akachipeza amamba akayaona kodi inali negligence ya driver, negligence driving, amapanga overspeed, kapena vuto inali truck iyo kuti amene amayikonza inalibe zipangizo zoyenerera, nanga ndi ndani amene amakonza zimenezo, kodi inali ndi overload, amapakira amene ali responsible for that ndi ndani. Ndi anthu akapeza department imene ili footage ndimene imakhala responsible and answerable kuchani kunkhani zija. So right now tikayang'ana mmene zimachitikira ku Malawi, silence kwambiri ku Malawi chimene chimavuta in general. Ku Malawi kumavuta zoti chinthu chikachitika timati zitha zokha, zizisova zokha, zimangofera m'mazira. Nobody takes the blame, nobody takes the full responsibility. All pakakhala 40 sakukhala panopa even mpaka mamawa. We can give examples. That's the main problem ya ku Malawi. Chifukwa chonena kuti padakali panopa report linatuluka, the part of the government anangomasulira a Minister of Information kuti report lichankulika muchichewa. Sana yange after we did, and then you another bit the following day or the second anadzava kuroko dipajapa atanthauza izeti kutanthauza izeti anatola zaife zija ndokauza swatu ndipo peze wo ali ndi big following zinali zoti zopheka kwa iwo kuti ali save kwa iwo elekeza ndife so iwaja sana nene information manager ndikumbukira so abungwira chani, is it CIDF Marian CDEIF, I can't remember that. Pali akuluakulu ena anapanga so press conference awo amafusa kunena kuti ngati call ineyo chimene ndaonapo kwambiri nchonena kuti in this administration of Chakwera vuto lalikulu ndionena kuti ndikulekelera kapena kuti akumanyozeka kwambiri chifukwa cholekelera. Nthawi zina kuyang'ana kwambiri zinthu zikamala kwika sakukhala bold enough kapena kukhala kuti aggressive, because sometimes zinthu kuti ziyende you need to be not lenient, you be to be toughened. Akudikira mulungu akapemphera awauze chochita, vuto lawo ndi limenelo, ndiye ifeyo izimenezo ayi. Ndiyeno ndifaya kati kunena kuti zinthu ngati zimene zizi kuyang'anira, chifukwa if I was the president, obviously ineyo ndikanakhala ndi ma questions kunena kuti
anandiuza ineyo ripoti lonena kuti ndege inakafika ku Mzuzu ndi ndani, and ndege zonena kuti yagwera ku Chikangawa ku thick forest, komanso zimene zonena kuti ndege panopa kumene yagwerako ndikuti sitingakafikireko ndi chanchana. All those things amene amapanga compile zinthu ngati zimene zizi ndi ndani? Those are the questions that the president should have asked himself. Ndikukhala bold enough, tighten up the screws, ndikupanga make sure kuti each and every department ikali responsible. Mukabwera kumbali ya weather amayang'ana kaye kunena kuti ndege zimene zikuluka Malawi munomo ndi weather yathu sizigwira. Even ku America atha kuwauza zoti ndege yanu imaina, let's say ku Malawi kumatera ndege zingati, Ethiopian Airlines kumatera Air Malawi, kumatera Kenyan Airways, ndiye panopa kukutera so ina ya ku South Africa Airlink. Those are ndege zimene ndikuzidziwa ineyo, apart from my private jets or whatever amene amatera Malawi. But ndege zimene ziyasana nyamuke amakhala kuti awedha ku Malawi kuja auza kale kuti ndi nyengo kumene ilili ku Malawi kuno mutha kutera, musatere nthawi murate nthawi yakuti. Ndengati ku Malawi kuja awedha analola kuti ndege nyamuke ku Mzuzu ikatenge vice president ku Lilongwe ibwerereso, iwowo amadziwa kuti ndi mmene ilili weather ndi zotheka ndege ikatani ikatera ikafika ndipo ikatera bwino. Chikhala kuti iwo anadziwa zonena kuti ndi mmene ilili weather iyi, there is no way Donia 228 ingapange land kapena ingauluke kuchoka ku Lilongwe bwera kunoko, definitely akanawuziratu kuti ndege iyi kuno singatani singatere ndi mmene ilili. So chinthu choyamba they approved the weather kuti ili bwino, even though kuti kumatha kazifunga ifo lokwere ndege amakuuzani kuti tikumana ni ma turbulences ambirimbiri koma ndege yakhayi kutanibe ikupita. Sometimes zinthu zimene zimakhala kukhala overwhelmed, ndege ndikugwa zimatheka ndithu, even a weather atanena kuti bwerani, nthawi zina zimatha kusintha nyama. So the bottom line is ku Malawi tili ndi vuto loyang'anira zinthu, timati basi zatha, zikachitika muja tikakambakamba zimangofera m'mazira. Sitimakhala ndi responsibility yonena kuti tifukule mpaka wina akhale responsible for future reference. Mwachitsanzo ndikupatsani, boma la Malawi linakagula fertilizer ku Buchari ku UK. Pakali panopa ndani amene anamangidwako kapena ali kuseva ndende for that mischief kapena misconduct imene inachitika pamene pachi? Ndizochititsa manyazi kuti tizauza maiko anzathu kuti just imagine the whole government machinery inanyamuka nkukagula fertilizer ku Buchari. Even though the money was returned, we were scammed actually, ndi crooks we were scammed. Amene anapanga approve kuti azitipanga scam chonchija very easy ndi ndani? Mpaka pano ndi ndani? Mpaka pano munthu amene uja sanamangidwe, palibe chimene chinachitika. Kunabwera maskama zena bridging, Marian bridging anabwera ndi bridging yawo ya 6 billion whatever stories, kunali kusainira na ministers ndizi anachidonena kuti Christmas yabwera mofulumira than before. Exactly. Maskama zamene ajawa ndani amene, if I go to the president ndikumpanga convince ndikafika poyankhula ngati zimezi, that person should be responsible for his or her own actions imene anapanga pamene paja. So the only problem imene ndikuona achakwera administration yawo ikunyozeka kwambiri, kapena kuti akuona kuti anthu achakwera is not serious. Chifukwa chani? The circles imene anthu akugwira nawo ntchito akuyitayirira kwambiri, aisiya it's too loose, it's too free kuti akuyenda. Mwanena kale mwina mongotsindika ame commander ndi ma statement ake anasiyana ndi ujeni. If for example kunali kunja, by now wina akanakhala atapanga resign, ataisiya ntchito, atapanga apologize yekha, atangobwera kuti these things happened under my watch, I'm resigning. So izo kuti ntchito sinagwire bwino, ine ntchito ndikuitani ndikuisiya. Kaya ndiona za ndege kuti ndege ija sinali bwino, report inanena kuti ndege imasokera zambiri, inali yoti simayenera kuti ziuluka chifukwa sina substandard actually. Recommendation imene ananena fine. Ndiye ku Malawi kuyako anthu amene amakhala ku department ya technical yona za ndege, fa ndege ija ikatera kumakhala ma engineers amene amadzayiona ichi chikugwira ntchito, ichi chikusigwira mafuta apa kuyenda bwino chanchani, nkuchunachuna ndikuwapatsa ma pilot handover kuti chinthu chichiuluka chili bwino bwino. Those people they should be responsible pa imfa ya anthu 9 aja.
Those people by now have also resigned. They should have gone already. These things happen in our watch. Ifugwa ngozi ndionena kuti if we don't act now, the problem is in near future it will give us problems again. Chifukwa imapanga cross reference zinthu zikamachitika. Mwachitsanzo mukapita ku court kukakhala milandu amadza kuuzani kunena kuti in 1970 chakuti jaji wakuti anagamula mulandu poyuza izi. Now we so the same mistake simudzamanga kapena kukhala responsible for yakakuzani kuti ena mbuyo mwada apangapo palibe chimene chinachitika. Why me? Yes. Cross reference yapo ndiye pofuna kukonza umakatu pana indivomekeze ndi chemwe nachokacha amanena kuti apido let the president make a press conference. It's my plea to the president abwere ndithu apa conference aliuze dziko la Malawi ngati mmene anafotokozera mmwe. Komanso surely someone somewhere should be fired, honestly speaking, because there's negligence ya anthu kulekelera kuti basi ku Malawi kuno zimangochitika mwambuye chifukwa ku Malawi vulo ndipo you gain respect from people. Kumbo waitanetsa anthu aja ndikunena kuti for these reasons I'm firing this one because of negligence. Amene anthu ayambomwimbira mmanja anthu ayimaso even anthu ena ake ayutm adpp move kuti ayimaso faja kuti iye what komano this silence is like giving people kunena kuti is affecting them. Ndipachandakuzani kale kunena kuti awathokoza kunena kuti anthu anagwira ntchito tamadika khalani muzichito, thank you very much, as if kuti he wanted it to happen. Ndipachandakuzani kale kunena kuti nduna zonse zimayamika zimanena kuti chakomera president chakomera a president chifukwa chonena kuti iwo maokha satha kuganiza munthu alibe maganizo oti aganize amafuna kuti president auze kuti mawu upite ku chimbudzi ukatere ukabwerapo ndikuuza mavuto awo ndi limene lolo nje chifukwa chake president panopa agendedwa mpaka tsiku la zisankho. Komano like minister of defense chino ameneyo maendera kaya kuti polisi kuja akaona kuti zinthu zawo zikuenda bwanji maona akuyenera madziwa kunena kuti mdziko munomo tindi ndege zakuti za ndege za nkhondo zimene zikugwira ntchito ndi zakuti ndege zakuti zikusowa chani zosowa zipangizo zina zake sizingayende. Izi zimapangira chifukwa kuti minister wa defense wa ku Zambia ndi minister of defense kaya ndi wa ku Mozambique amamwimbira minister of defense wa ku Malawi kunena kuti timafuna mutithandizeko zakuti ndiye ujama yako kunena kuti samkaimbeso funiso kuti ndifuse amejeno chanchani iye ujama yako kuti dikirani pang'ono apita mu file mwake okay tindi ndege zitatu ndege ziwiri zimene zikugwira ntchito bwinobwino tikoza kubwerekani ndege imodzi tikhalenso ndi imodzi kuti china chake chitati chachitika tikhale safe ndege imodzi ili kunja. So iyeyo akudziwapo kanthu amadziwa kuti zimene ndege imene kunyamuka minister of defense ndege imene kunyamuka ilibe zipangizo koma analo akuyenera kupanga design mukuzanitu akuyenera kupanga design for amadziwa kuti zimene zimachitika zinthu zinachitika mokha ngati movuta kwambiri chifukwa kuti simunakwere akuluakulu ena MCP pamene popo ndi pamene ikukhala ngati kuti foul play maona kuti mmene muja munala chimwendo munala mkaka zachitika zimene zija anthu ambiri anakakhala easily kuvomereza kuti I think yes iyi ndi ngozi yeniyeni chanchani ndipo ndikukhulupirira kuti mwina a president by now anakathamangitsa anthu ntchito komano musaiwale kuti achina chimwendo anali kale kumaliro komweko anali atafika kale musaiwale kunachiti komatu kuli complication ya zinthu mudziwa kuti kumaliro kuja ali kumaliro akuti mpando pamene okhala achilima anampatsa munthu akuti achimwendo anena kuti sakubwera amene inu takhalani apo musarero khululukani
ndikuonjezera zinamveka ati kuti yayi even mpando mene amene akhalapo bwana anayikapo anthu ena zinamveka ati zimenezo. Okay. Zimene musanditseketse kwambiri. Okay. The bottom line is ineyo personally ndimakhulupirira kuti ndegeja inagwa inali ngozi, right, in general. Events leading to that, they are questionable. The events before, the events during, and the events after the accident, all of them, they are questionable, which makes the speculation to be partially kuti anthu azikhulupirira adi kuna kuti mwina atundizoona ndege anachita utani ngozi njochita kukoza chifukwa pali ma questions ambirimbiri ngati mwachitsanzo mmene mwanenera mukunena kuti mundege muja munalibe mu anthu a MCP ngati akuluakulu akuchipani akuluakulu ndizoti zodziwikadi kanakhala kuti for example mwina munali a minister achimwendo ndani mmene mujamo anali momuja ikakhala kuti it's a different story for anthu akanayang'ana on a different angle. There is no way anga judgment. There is no way anga pay ankaka. There is no way. Now, anthu aja chifukwa choti ndi ngozi inachitika koma ma speculations amene akuchita ndi handling ya situation ndimene kumapangitsa kuti yankhula kwambiri. So panopa tikunena kuti chimene tikunena pano ndichonena kuti sikuti ngozi chaibwereranso kapena kuti second report limene likubwerali lisintha first report kapena lisintha anything else. It will be just having kuti mwina pa zinthu zimene sanaonjezere pa zimene tinamva kale zija mwina zimene atani abweretse especially on technical aspects ya ndegeja. But mmene ndege inayendera mmene anthu anamwalirira mmene zinengozi zinakhalira zinthu zija zikhala chonchicha sikuti zisintha yayi olo potera chiwiri libwera kudzanena kuti yayi ndege ina akafika kunzuzu nde inakamenya U10 no, it will stay as it is. So yes, olo tadikira second report it will just have technical aspects zimene ndegeja inaliba mwina panga review ma messages ama phone follow anapesekaje mwina zimene zija kuti anatumiza voice mail kwakuti anatumiza message kwakuti amanena zakuti mufoni ya ujeni ya Winnie Nyondo ija idzapezeka palipoti limeneyo kuti message ine napita kwa Winnie Nyondo amari too much turbulence in the air. Of course zimene zozo zitha kuchitika koma the bottom line ya program ndionena kuti ku Malawi I think it's high time yonena kuti tent siyeni uyang'anira zinthu. It's high time so pano yonena kuti tent yambeni kusakasaka when something happens surely someone somewhere has to pay dearly for his or her own actions. Zinthu samakhale kuti business as usual. Business as usual. Business as usual. Because right now after ngozi jayo we are going business as usual. No one is taking responsibility. So what we are saying is, as a government machinery, as the president appealing to Dr. Chakwera kunena kuti it's high time kuti ngati mwana wa nyumba mwako iwe ndi kholo mwana wako apanga zopulupudza akakamtibula kuja iwe nkumatipita nkukamenyana inaja kapena ukakangana nkumampakira mwana wako amakula mwa uchitsiru. Koma choyambirira ukapita kuti mwana wako ndi amene apanga zopulupudza umapumphunta mwana wakoyo kumpumphunta pamaso pa aja kuti adziwe kuti mkuluyu amadana nzopulupudza. Mwana wolerera pachiro mwana omulelera anthu ena mwina sakupa logic imene mukutanthauza apapa akutanthauza kuti a president akuyenera kuchotsa ntchito anthuwa ndiye kupumphunta mwana wako uja kuchita zopulupudza ndiye kupumphunthako kwachotsa ntchito anthuwa kapena forced retirement kapena chanchani zimenezo anthu aphunzira ntchito iyi ndisamaseweletse analipo azanga anachoka fika kungoti ame komando chamuchotse ndiye kuti pabwera wina ndiye winayo adzena pano ndikufunika ndisamale ndege ndiziziyang'anira bwino zinthu ziziyenda bwino otherwise ndidzachoka cha uyo pano ngati zanga uja maona. Yes, munthu uja akukhala akumwatiwa mkaka kumadya folo pa 5 pa tsiku chilichonse it's normal as if nothing was guys ndikulakwa
even tunkhani ime tukamba panoye even akufamily anafunitsitsa family ndikunena kuti tikufuna munthu amene anasainira kunena kuti kapena anapanga cross check kunena kuti ndege is fit to fly. Tukuna munthu amene yoyo ndikuzani apa te munthu chakhoza kalowa kundende for negligence apa mulungu mboni anthu ambiri maona akhoza kalowa kundende kuti munthu uja akufamily atafuna olo achipani atanena ndikupezeka kuti kupeza kuti ndiwakuti amene anasainira ndiwakuti olo mwakuti amene anthu ena akakhoza kalowa kundende kuti mwina akufamily let's give them time o mwina sakufuna kuti azikumbukira olo pali zina zimene zikuatsamwitsa olo alibe idea kuti akhoza panga zimene zozo komano ali ndi ufulu kunena kuti tufuna tidziwe munthu amene anasainira kuti ndege tani iuluke ndi ndani. Anakakhala kuti pilot anali moyo anakampezanso kuti pilot kuti iweyo umadziwa kuti ndege ilibe chakuti bwanji unauluka nayenso anakakhala kuti ali moyo anakakafikanso kundendeso for chani negligence. Izi zimachitika ibini pa nsewu magali moto eneniwa wina kuchoka ngozi kuchitika ayangayi inalibe chakuti amakupezeka kuti amakuza kuti iweyo wapha anthu osachimwa pachifukwa cha chakuti umadziwa kuti galimoto yako ilibe chakuti iweyo wayenderabe galimoto ichi ukalowa kundende ndithu chifukwa chopha anthu through negligence. So exactly we have all this and sima lawyer komano tikuzidziwa zinthu zimene why is it so hard for the president to make a decision? What is so hard for the government to make a decision? Why is so hard for maybe free lawyers in Malawi or Jancha to make a decision tunena kuti tikufuna anthu akuti anthu fotokolezereza kuti zako malawyers ku Malawi kuchako atakhala pamodzi tunena kuti ifa yachilima ndazi sawo 8 ifa manager sitikudziwa bwinobwino kuti chinachitika ndi chani. Tikufuna chilungamo kwa uchokera kwa army commander oona za nyengo minister of information chakuti anthu amene wandikwaika pamodzi ndikunena kuti tikufuna mafunso ndipo mukapanda kuti yankha bwinobwino ntchito yanu ikuthera pamene tikufuna ndi chani. Nanga inkwala panga inu chifukwa sabale awo kapena tizinene iyayi ndi zimene ndanena kale zija kunena kuti business as usual ndimene makhalira ku Malawi chifukwa choti chinthu chikachitika timapeza gwazata tendi zipitani ku Malawi tili ndi zitsanzo zambirimbiri kuli anthu kumene kuja anaba chimanga ndi ukawo cha what office just like that kusowetsa umboni khali basi imango parliament ijaso amene kuti mungu ndikhulukira ndimalizitse kugulitsa chimangachi mkulu amene uchali you understand so mene jamwe inakafika parliament atakulitsa chimanga chambirimbiri akuti mungu ndikhulukira ndimalizitseko mugulitsa chimanga cha imagine tukapezeka akwemala ye aujeni andani awa akachachi anti-corruption bureau ombudsman inabweretsa ripoti kunena kuti kusankhidwa kwa kachache sikoyenera iyayi sanatsatira mulo iwowa is not qualified for this job. Anthu anayankhula ma newspaper anayankhula kenaka ndele akachachebe ndimwanabe kwemala ye mpaka napano what guys sizoseketsa nchifanyike dziko lathu lino lingatukuke amwene ajena apitwa chamana kuti apita amena kuti dziko lathu tufune dzakhale ngati Singapore. Ku Singapore mati kungotenga china chake kutaya panja kundende kukwatsa pena pakeso kundende amwene iwona pesika kuti ndi discipline chichonse chanchacha koma kumene kuchakwa amwene tari tingoti tikhale serious kunena kuti tapeza munthu akukodza pa mtengo ndikumunenera chanchacha kukamanga khani je isefukira masiku ano takumamanga ukupeza amanga anthu kaya munthu uja akakhala kundende kuja kaya 2 weeks kaya 3 weeks kaya chanchacha at least waphunzira china chake kuti sapange sozopusa ulendo uno ndikalowe nchani ndikalowe toilet
koma mwene umatha kuona kuyenda pafupi mbali mwa mtsinje mtaunimo mwina mulimbi chacha umuona munthu wavula ndithu akudzithandiza akubiba ndithu komano anthu osachita kanthu mvula ikabwera ikokolola zimene zija madzi omwewo kumusi kwa mtsinje akatsukira chinangwa chomwecho ife osatsuka m'manja tikutenga chinangwa chino tikukuta kolera mbwe amwene kolera mbwe kumanena kuti tithetse kolera so bottom line imene tanena kale ndionena kuti ku Malawi zimachuluka kuti zifera m'mazira so it's high time tionena kuti guys tikayankhula zinthu zi action on the ground. Tinali ndi nkhani mwachitsanzo ya ku Nokma kunali parliamentary committee ija ikafufuza kuti amayi wa Nokma uyu timamiti ndani uyu misindani uyu timakamba Buluma anabwera kuzaliuza kuna kuti iye ni mauzidwa izi ni mapangidwa izi ndi ya chief of staff chani izi ndizi khani inafera m'mazira malere koma ngani menja kuti titenge on a serious note ndi nkhani yovuta kwambiri kuti on a national level it's very embarrassing kuti someone somewhere can just sit ndi kumangopanga ma guidelines ngati akupanga nyumba mwake pamene akupanga zinthu za dziko zinthu ngati zimene zija. That's why dziko la Malawi tili anthu osaukitsitsa pa dziko lapansi pano chifukwa cha zinthu zoti tipatayirira ndi kuyang'anira. So the Z generation imene ilipo pano pai with the technology imene am appealing as zathu aukukulu mukati if the thinking capacity ili yonena kuti zinthu zizichitika mmene zinkachitikira nthawi yakamuzo kuti abasi zimangotha chifukwa cha mantha zinthu simasiku panopa padakali pano ku Malawi kuja kaya president ativa kaya sativa kaya kwa anthu amene amapita tikwapempha president kunena kuti be bold, take an action. Ngozi ija tatele mazirayi just like that. No, someone somewhere has to pay dear. Even Kikuyu anamfusa ntolankhani kwina akanamfusa Kikuyu kuti maliro a vice president mwachita spend drama zingati up to now report budget in drama yana panga sana bweretse mpaka panopa. And it was hard for me to hear from him unena kuti he was like a brother to me. Amwene brother wanu amwalira pangozi yosadziwika bwinobwino anthu amene apangitsa kuti ngozi ichitike mungangowayang'ana zona. Mungangowayang'ana aiya ngozi imene yandipweteka kwambiri. He was like a brother to me. Ife tinagwira ntchito tinasankhidwa cha ngozi yachitika basi mungoyang'ana unena kuti it's normal ngozi inachitika cha. No, that's not right. That's not right, guys. Kani tidzakati tidzakamba mpaka na action idzatani idzachitika. Kaya tizikamba mozikizira kuti azimva kubwereka tizikambabe koma no action tizisuntha pang'ono munthu ukafuna kuti munthu akuyankhe umafunika uponda pa mwendo pang'ono ukaponda sakuyang'ana umapitiriza be kuponda sakuyang'ana umapitiriza be kuponda ukaponda sakuyang'ana ne upondetsetsa ngati sakuyang'ana umadzadabo kuti kapena sabato yake ili ndi chitsulo kutsogoloko kapena bwati sakufika bwati mwaona ndeti khala beti kupondako mpakana atiyang'ane kuti yang'ana kwake ndi decision ichitike ayankhe kunena kuti yayi guys nditakhala ndinaona kuti yayi mwina akuti ayimitsidwe ntchito andi iyeyo ngati munthu ngati president akwayenera kwayitana anthu amenewo kwayitana ndi kukhala nawo pasi akuluakulu mmene amapangira ndi anthu akuluakulu amayitana mukadzamva kuti manager wa mpira wapanga resign sikuti amapangira resign ku nyumba kwake ya amamuyitana kubwera conference ndikumuwuza nena kuti ase tufuna tikuchotse ntchito komano ikhala ngati kuti zavuta iweyo tufuna upange chani upange resign ndalama tikupatsa ndalama zako komano ife tufuna kuti tisinthe management ndi mmene president yanakachita kwayitana anthu aja guys sakunamizeni ndi nkhani zimene zinachitika zija inu munanamiza anthu kuti gamoto inagwera
kuzimitengo inagwera poyera inu munapanga authorize ndege kuti nyamuke yopanda zipangizo zina zake inu ndi weather munapanga cheki iwe minister of defense chito yako sunakwanitse iwe chakuti minister of information unandipangitsene kuti ndiyankhule zolakwika mwakuti ndaganiza zona kuti mupange resign kapena kwangati Valentino period sangakhale ame komanda pa zaka 11 iwo aja akhala kuti aseva mwina 20 years mwina more than that so anthu ngati amene achawo akhoza kunena kuti akhale apange timati chani forced retirement chifukwa kuti apanga retire komano alandirabe ndalama zawo zimene apanga save kuyelekeza ndi kupanga resign ukapanga resign amakupatsa ndalama tochepa ta miyezi within komano ukapanga retire kunena kuti guys ndagaza zopanga retire mwakuti akupatsabe ndalama zako zimene waseva zaka zonsezi ndithu kuti ngati ame komanda mwakuti maona so president akwenera kwawo itana anthu amene akuona kuti akukhudzidwa kwambiri ndi kuwauza nena kuti guys pangani zakuti ngati simupanga ndi panga chakuti maona chifukwa kumalawi kuja kuli habit yonena kuti no one wants to resign no one kulibe ndithu ndimene zikufunikira panopa nzonena kuti tigwiritsa ntchito technology tiyamba amene akupanga vawo kakhala MPs kandi councillor aliyense sitinamfunse ndife kuti abwere pa public pa ntchito ya public ayi pa ku public iwu sungakhale kuti wewe uzikhala wachisisi ayi ndiye tizikhala tikuwaonetsa anthu ma salary yawo ndi lifestyle yawo imene akukhala manyumba amene akumanga zonse zitiyamba kuzitulutsa chifukwa tikugwiritsa ntchito AI ni chinthu chimodzi chimene chabwera ukachotsa mabodza pa dziko lapansi so anthu awa mabodza awo onse anthu pompano ayamba kuwaona. Christopher Nazombe, there's a link there if you want to join. I've just sent the link. Follow the link. You may come over. Ndingomaliza apa nditseke fotunanga mawa ndichito ndakapa Friday ndakakhala mwina Joseph ndithu timalize komano mwina Christopher akozongobwera mwina ndikena kake tsone ngati tamkhomelera tisana chokepo mafuna ndingonera comment ya Morton Maganja amanena kuti amaopseza JB kunena kuti boma likozo kulanda passport tidene molongoswa mwachidule kunena kuti palibe munthu amene akuzokhala stateless chifukwa choti boma acho sapata amlanda passport yake munthu amene amalandira passport tingalire kuti iye anakaganiza pakati pa JB ndamwenye amene anadzadza kumalayacha amene akuzuza azibale athu amene akuzuvalidwa passport ndi ndani amwenye dansa lake ndimene nandi unless utakhala ndi Joe citizen ofika choti akukuka ukapanga Joe citizen nditu unapanga disown dziko lako ukakhala pa nena kuti utakhala kuti uli ndi Joe citizen akhozokuza unera kuno musadzabweresa muzikhala komweko chifukwa inuyo ndi kumene muli komano without Joe citizen ndeno I'm with you kunena kuti sanga ku timangofuna tikuonse kuti sichida choti iyeyo aziyopezera kuona kuti munthu asimalankhule chifoti kapati uli kunja kuti ku America kapena uli ku Europe boma likhozo kulanda passport boma libe mphamvu lilibe ndi mphamvu limodzi kama I don't know kuti amainfluence zimene zokuti makenza panthu kuwanja I don't you know to be clear you are indigenous from the country where you're born anakapanga research wina kwa miguna wa Kenya anayesera kumlanda passport atafika pa airport kuma anambwezera passport ya kwaso anasumiraso chani anasumira boma ndalama zambiri nditima kufati kuzembali mwe kuma apapa ndanga topic iyale lero ndiyandeke ndiye tibwera soma topic kuti titani tadziwitse achakwera kuti situkugona ndipo tsiku limene sawo salamwalira mpaka lero ambiri siri kugona mpaka lero ndiye aende pasi zimenezo ndiye poti tinakhala chete asaganize kuti zimenezo zifera mmazira ayi ndipo iyi kubwerapo paliso zambiri zimene anatisiyira kuti tizitulutsa tizikotuluka zokha
zingotuluka zokha. Amene anamsira sakudziwika koma zili kutani zingotuluka. Ndizo zo akonzekereso kuti zikubwera. Shen, get the cup from there. Ineyo apa ndikusazikeni fa mama wa 6 koloko ndikhala ndili pa ntchito. Oyayi chabwino. Mwina titelo ndithu ndikwesera mtumizira linki akuti sangapeze linki ujeni makamaka uyu Christopher. So guys, kungomalizitsa tikutero ndithu kunena kuti kungomalizitsa guys, tikunena kuti guys, kungomalizitsa pepani munthu nendo obereka ndi anaso chanchana ndi amadzatati sakapeza so daddy naso apart from me, so I just need to do it. Okay, kungomalizitsa guys, tikunena kuti anthu amene akukhudzidwa ndi ngozi ya kuchikangawa imene inapanga claim miyoyo ya anthu 9 phatikizapo Army Commander, Minister of Defense, Minister of Information, chifukwa chowanamiza president, aona za nyengo ndi even including engineer or ministers of Homeland Security, whatever you call it. Anthu amenewa apange resign, forced retirement, kapena apangidwe suspend mu zintchito zawo. Tikupempha president achite zimenezi kuti iwowa alandire ulemu. Anthu amenewa kwasunga mu zintchito zawo, anthu amene akuoneka kuti akukhudzidwa ndi negligence imene inachitika pamenepa, kukhala ngati a president akwasangalalira kuti job well done, munagwira ntchito pamwamba, ntchito zanu zimenezi ndi kukwezeranso ni malipiro. Koma kwachotsa zionetseratu kunena kuti imene jadi ndi ngozi yeniyeni, ndipo president munthu amene anamwalira amene apanga claim kuti was like his brother, ndiye kuti akumulira bwino. Zoona Mwine ikolo kusaka ndi ngozi yeniyeni ndithu kuti 100% ngozi. Komano mmene ananene ya blessings patwe panda kuti the way zinthu zizapangidwa hando zikukhalika ngati kuti zupereka mafunzo kuti mwina aditu nanga anthu abwenji sako achotsa ntchito, anthu abwenji sako upanga design, anthu abwenji sako akhazika pasi, sikwayamikira uku kuti anagwira ntchito yopambana nanga ndi chani. Koma kungwachotsa anthu adziona president akuva kuwawa ndi manager alandira ulemu, ndipo alandira ulemu, ndiponso sagendedwa, ndipo mwina kampeni iyenda bwino. Fa kampeni apa patu ivuta, adziwe zimenezo kampeni ivuta chifukwa aliyense Malawi panopa anaona ndi maso ake. A president atulepa sudindo ayi, a president asatulepa sudindo, a president akhalebe pa udindo wawopo, komano he should act. Iwo anapa zotaita ababa iwo wina wake sana kanamiza dziko. Mwaona ababa iwo akangara bemano akulephera kuluma. Abo akufuna kuti president oluma ota akaluma muchamanenza let bingu antalika nikakugwira ndikata amaki saka pale amene akakutsekulire mselo yawo ndi president abetu kufuna osati president oti anthu akungoti zakomera chakwera ine kwamachula dzina langa ndikupanga. I don't know why you cannot get it, so I can't do anything else apart from that. Ndarumiza linki kawiri kose katatu kose suku, you can't get it. I don't know why. Imafika bwino ndithu link komano you can't get it, so there's nothing I can do about it. Then ya pita ndithu ine ndikagwira ntchito. Isikomo kwambiri achimwene, ndathokoza kwambiri. Ndathokoza munafika ndiponso onse achanafika acha ulendo utawira tenga nthawi mosamasa wa chonchi yayi. Ulendo utawira ali sasa dikira kuti ulendo utawira basi. Zikomo kwambiri. Ziko Awa ndithu ndi bwana John Phiri amangoyika kuti iwo ndithu JP, iwo ndi John Phiri mzukuti amazukuru ariwo lero lo anafatsirako. Simafuna kuti tatukwane matapatseke taunikire kumene tikupita, taunikire tifana anthu osokera, taunikire adakati kudziko lakale ife ndi South tinawoloka tili kudziko la nyuwani ndiye koseku
zonse zimene akuchita iwo tikuziona ndipo apapa atsimikize kuti zonse zizituluka pa nthawi imene kufika. Ayi zikomo kwambiri achimwe. Zikomo. Ndakunyadira kwambiri. Zikomo. Okay, zikomo. Inu mukudzabwera kudzatsanzikana ndi anthu basi sinanga zimapanga kaye amati manera kaye zabakiri akuti bakiri Muluzi TV admin ndi zinali ukapona sawa admin zabakiri chabwino matsanzika apa ndiye mwina muli chomalizira chenicheni in the nutshell. yayi chomalizira nkhani ndiyoti zonse mwakwangula mwakamba nkhani yayikulu ndionena kuti china chilichonse chikachitika kapena kuti amati in politics there is nothing that happens by accident. Sizimatheka in politics. Everything in politics is planned. So ngati munthu wapanga chinthu chonena kuti is negligence, is unacceptable, should be responsible for his or her own action. What we want now, it's an action that should be taken kuti zinthu ngati izizi in the near future zisadzachitikeso. Chifukwa ena they are going to take advantage out of it and they will repeat it again and again and again. Chifukwa zakhala zochitika mbuyomu inu mukumbukira bwinobwino kuti takhati kukamba pompano anthu ambiri anaphedwa nkhani zake za politics, imfa zake seriously zosadziwika bwino. So bali ndionena kuti zinthu ngati izizi kuti zisamachitike, tisamati iyayi mwina ndi ngozi, iyayi mwina anawapha, iyayi mwina anatere. To avoid those things, to avoid speculations, we are speaking of vice president here. Situkamba za munthu wamba iyayi wachiwiri wamtsogoleri wa dziko. It can't just go like, can't be business as that. No. And being is claiming to be his brother, and you can't just let it go like that. Like that, exactly. And so it's not just one person though. It's like a lot that's of what them. I'm saying. 9 lives. So ngani yake ndithu ndi imeneyo mwakwangula. Tithokoze kuti lero munabwera munachita choncho komanso tithokoza anthu munabwera kudzaonera pano. Guys, let me just justify this. Ine siwabakiri Muluzi TV. I don't know where it's coming from. Anthu ambiri akuti wabakiri Muluzi TV amumanga ine sana nimange. Ndili kunyumba ndithu bwinobwino palibe so amene angandimange chifukwa palibe chimene ndalakwa. Ndikadza chimwira dziko kapena boma kapena malamulo ndidzanjatiwa ndipo mudzamva. Koma padakali pano ayi ndithu ndili bwinobwino si ine so wabakiri Muluzi TV mmene anthu ambiri amanenera. Ine wabakiri Muluzi TV sindumudziwa, sindudziwa amachokera kuti amakhala kuti I don't even know. Bakiri Muluzi ndimayidziwira pa pompano pa Facebook pompano. So let me clarify that. For anthu ambiri amaona ngati kuti iyayi ndine wabakiri Muluzi TV. No. Ine si bakiri Muluzi TV. Mwina ndimire pamenepo. Ayi ndikuyamikireni kwambiri kumatubodza mwa. Bwanji. Mwabwera wina wakeso uyu akuti Junior Mkwezala nde sali pakamera iyayi. Wabwera papa komano sali pakamera. Ngobwera kumatubodza. Chigo na Yesu alipandima. Pipi na Yesu wabwera so yuso mwachidule chabe. Ya, chample mwakujangu. Tsanzika kala. Mariba? Ndikungoona kuti zinthu zake sizidende monga amene zidenera kuyenderera. Sizidende bwino iyayi. Ena akadatengapo gawo. Kodi muganiza choncho inuyo? Ine ndikuganiza choncho ndithu.
popeza maganizo a munthu sungaletse anthu ete kuti imene munthu kuganizira sungaletse sitinganenetse kuti iyayi muganiza molakwika awo ndi maganizo ndi sitingaletse ya nde mukuona ngati kuti apresident apange bwanji afunika aonetse kuti anthu onse alandire chilango chene inu atakupatsani mupereke chilango avapa ndi kwavuta ndithu sikuoneka kuti siziutheka sweya guys chabwino titero ndikutera kuti tikuyamikireni anthu amene munabwera apapa ndithu kuti tithandizane zero pa program imeneyi ambiri mwabwera mochedwa atakhala pano kwa nthawi itali 1 hour 30 minutes ndi nthawi yayitali kwambiri Bagi Buluzi TV uli kutiko I remember hello Hey, hello colleagues. Zabwino. Awa ni Bobolu ka Mtwanko. Kawawa. Kiuzeni mukuti ipo bwanji pankani imene takambirana lero ngati mmaitsata. Choyamba ziko kwambiri pa program yanu iyi ndipo ife tasanga ndithu kwambiri pa zonse zimene mwayankhula tamva ndithu. Komanso ndi mafunso komano ngati mafunso ndoti amafunika zoti adu ake pepani tangothimisa magesi nangasitiri pabedi mazona zina ndaona pepani yazona yeah invite yeah ndikupana ndithu yeah I'll do it for you yeah okay, no mati Mwaliba? Muri inuyo munakapereka chilango chanji? Nene kuti ababa choyambirira ndikanakhala ine as like a president ne Munivad ndikuvana ndithu mukuveka anthu so akukuvana okay ndikanagonera popanga ma resign anthu aja kuapanga ma resign onse yeah kusesa kuyambira kumutu mpaka pasi kuti ndikonze mene amalayo akufunira foti mene mwakuja munja ndizomveka kwambiri osewo akuyankhula chifukwa choti president wangu khala palibe action ina iliyonse mene ikuchitika ndi anthu aja kudabwa zoti amwene munthu wafera nyumba ndeno anthu afunsa kuti munthu wafera nyumba chabwino ngati munthu amadwala komano wafera nyumbamo zakhala bwanji nyumbayo ndi yanu ndipo ofuna kuyankha ndi mwini nyumba sopana kuti munthu yutu zakhala mote ndipo peza kuti mwini nyumba amene apangidwa accused wangokhala sakuyankha kina kalikonse ya nde chinthu choti chofunika kuti ngati president akuyenera ndithu kuti iyeyo asamutseko anthu angapo oloka khale ngati kenaka komano asamutsepo anthu angapo amene akuoneka zoti anthu awa ndi mafunso wazi kugwirizana kwambiri kuyambirira ku amene amakhala kutsogolo kwa aviet ngati za ndegezo zimveka zimveka mapanga echo chifukwa cha Patrick akupanga echo I don't know why. Okay, alright. Ihi ayambire ku za ndege amene anapanga allow kuti ndege inyamuke instead of kuti kunali fog ayambire kumeneko kenakonso
tipireso ku okay tingoona ngati kuti wina alese ngati amene anali pa TV amaonera mmene zimakhalaso kumaliro kuja of course amenenso anatseka mpando kuti Mr. Vice President sabwera takhalani apa zonsezo tiyambire ku ndege mpaka na kumaliro komanso before kumaliroko ndi maliro kamundipesa bwino bwino eti mukuveka ndithu tisanapite ku ndege kuja koma tiyambe maliro oyambira enieni maliro a lawyer ngati ku Malawi it's the first time kuti vice president mpaka kumpatsa ndege kuti apite ku maliroko mundipesa bwino bwino eti zumveka zuveka okay jabu of course kuti anali nzake komano tiyambira apa kuti vice president mpaka kumpatsa ndege kuti apite ku maliroko ndemovanso zimaveka zina zoti vice ananena zoti no tiyenda pa ndege komano anachita kukakamizidwa kuti yayi ine sindipitako tapita iweyo ndipesa bwino bwino eti mafunso okha amenewo chawino mu ndege ijaso tinaona amene pachoti ndege ija imayenera kuwera anthu ambiri of course kumaliro ngati ayika ndege kukanayenera kukwerapo ndithu anthu kamulu komanso osiyana zipani osiyanasiyana ndithu akanayenera kukwera komano ndege ija anangokwera okhaokha a UTM maona timafunso tilifunso ndithu chakumenekoko ndithu eti mundipesa bwino bwino eti ndikuduleni pamenepo ndikuduleni tingomva kuti Patrick nakakhala kali tive kuti Patrick akuti bwana okay bwana Patrick okay alright chabwe Patrick apange unmute mic yake alimute apanga alimute ngara kuti iva ye komano wajamaso sanga ngoso sawa ngamute wajamaso komaso okay chabwino ndingokupa kaso jeni Bagiri Muluzi kuti iweyo decision yako yomalizira ndija Bagiri Muluzi jamafunika uja ndamene osati zijama ndi pakaini zija Bagiri Muluzi ndamene Bagiri Muluzi yomaliza ndija come again iweyo kuti akupatse kuti punishment kuti a president apereke punishment kuti anthu aja apezadi kuti ndiwola kwadi pa zinthu zina ufuna kuti atapanga chani ikujama network here. I think maybe because we are using the Wi-Fi here. Okay, jabu hetieni mwina akapena tilekeze pamenepo kapena okay abame muveka bwino mwarija timati iweyo kupatsa mwayi kuti upeke chigamulo ungatani ungapeke chigamulo chanji chigamulo chomwe ndipasa ngati kuti ngati president kapena kuti ngati president iweyo okay yeah chigamulo chake ndichoti ngati president nanga sizo nthu zikamayankhulidwa zonsezi sizikukhuza amene anapanga koma zikukhuza president ndiye kuti iweyo uzichokemo malomo ndi kuasisa anthu aja ntchito kupanga reshelf onse aja kuachotsa kuyikapo ena anyuwani kanga titi kuzimitsa moto ayeri munthu wankulu ayi takunyadirani pamene popo kuti mwapereka ndithu cheni ndeno mwina chifukwa cha nthawi tizibwerabwera ndi maprogramu ngati awawa guys ndeno kwa lero mwina tisiyane pamenepo ndikhulupirira kuti anthu ndithu tamvana bwinobwino amene programu inalili tibweranso tsiku linaso ndi programu ngati yomwe Mr. Anderson zikomo kwambiri munthu wankulu ndithu mukhale ndi usiku wopambana zikomo kwambiri nunso mukhale ndi usiku wopambana Mr. Bagiri Muluzi
Musa. Yeah, ziko Musa, are you okay? Peter. Misansa mtatitsekeleni bwalo. Izi Peter. Nkhani tikwangule motero tikachutsanso gaganiwa sizikhala bwino koma ndi muja tafotokozera muja okumva wamva osamva sanamve otolatolapo nkhani ndiyoti sidzachipani si nkhani yonena kuti ndine wa chipanichi kapena chipanichi kapena kuti odana ndi kongresi kapena odana ndi UTM kapena DP koma in general as a country ngozi inagwera tonse wina aliyense wa MCP wa UTM wa DPP whoever nde tikufuna chitsogozo choti tikamapita chitsogolo chokera pano kupita uko ndidziwa kunena kuti wina aliyense opanga zinthu azidziwa kuti is answerable kuma actions ake ndipo adzalandira chilango ndi mulingo ogwirizana ndi mmene iye anapangira chifukwa zinthu ngati zimenezi ndi zimene zikupangitsanso kwambiri kuti kumalawi kukhale corruption yayikulu chifukwa choti anthu they get away easily ola amadziwa zona kuti olo ineyo ntagwidwa ntapanga corruption ndaba mabiliyoni ndaba ndalama zochuluka bwanji there is nothing that can happen kapena akuyusa lamulo la Bible lonena kuti whom am I to judge nanga sinda abusa mwina kuendera zimenezo chifukwa tikatengera za m'Bible momwe munali even mafumu mmene mujamo m'Bible muja amauzidwa ndithu kunena kuti wakuti akapanga zoputsa khapani iphani family yonse ndipo yatsane ndi moto anthu amaphedwa osatinso zimatengera zoti iyayi ndine anthu amaphedwa ndithu akatenga Bible mujamo ina anthu anasanduka mpaka na chulu cha mchere anthu matengapo mchere mapikira ndiwo omarudu ndeno nkhani yayikulu ndionena kuti corruption ija kuti ichepe by speaking kumalawi without action corruption singati chifukwa choti wina aliyense olo ine panopa ndikunena pano ndimachita kudziwa zone kuti ndipite ku government uja ndikatenge tenda ndizidya ndalama chanchana the same money ikandipangitsa kuti kundendesa kata nsakakhaleko ndikakhalako kani ya 17 billion amwene ndalama za COVID ili kuti paka na koma inuyo mukangoyeserera inuyo kuti mukabe mbuzi ndikuzani mukava 20 years ndiponso belo simukapatsidwa so zinthu ngati zimene zonse ndi zimene tikuyenera tiziyang'anenso kawiri kupanga review mwina tsiku lina tibwere ndi topic ina especially ya malamulo athu mmene judicial imagwirira ntchito ku Malawi chifukwa anthu ambiri kauni samadziwa kunena kuti ndi chifukwa chani munthu woti wabambuzi akuti akakhale ogwirira akakhale moyo wake wonse uyu atere pamene munthu waba mabiliyoni oti akupha anthu tiyerekeze kuti mwina waba ku medical stores kucha mankhwala onena kuti akanatha kuthandiza mamiliyoni miyanda ya anthu why these people they don't mwina tichite kupanga program ya kauniuni wa program imene ichite yapadera ndithu tichite kutero koma kwa lero ndithokoze tichitanso program imene iyi mkati mwa ndimemo muzadziwitsa anthu ayi ndathokoza kwambiri zikoma kwambiri achimwene anthu onse amene munasonkhana apa zikoma kwambiri timakunyadirani pafupi nthawi ndi nthawi mukabwera pano kudzati panga support taona turamafuna kuti mufeko kameneko guys nde iyayi tikumanenso masiku amenewa timabwera pano ndi maprogramu osiyana nde keep on following us. You're gonna hear more from us. Thank you very much. Bye bye.